Kopi a-network si la ho. Ne hem son son network avedet iti lo la ho. So 5G nangklang ajoine lok lo. La 4G ke ben chok ta di la ho. Oi, koi, so chingthi a Colgate avelo ma ko? Colgate po ako. Avelo ko ba? A choda ne chingthi dalo. Putha thai angpip lo ka. Ala sabun aduk ne chingthi pinon. Pi ako, sabun aduk pen na, sabun aduk an chingthi so klut lo ingbo muni lam ni ta da thik. O, so ke lata bang network ave humai si nang soidun chep la. Network chiri dam nang lang la hum. Bo, network ave ma la ho, so rong la ho. Bo, oh. Laso thengpi rong network do, ladak lo karlu nangpo yo. Balang abu bita, laso chitung si et nok lo bo. Oh no! Oh, dak ke network do chilo ho. Phone call nanglang ho ne darling aphan ho. Hello? Oh, hello darling. Wasi phone nang receive dera lo ho. Jot ki line sobi po ma nangledun chetlo, nangning oi-e bo. Oi-e ti darling. Nangphan son son la pusi ning ke-oipo. Oi-e ti darling. Oh, ne darling bote lason nang ke. Oi-e ti. Lasi ning oi-e pulo pu. Pisi klemlo darling nang ke? Klemkle ti. Thengpi angsong si kedo ti yo. Thengpi angsong ha, pi kam lo thengpi angsong ke? Ba nang ta thangta chinilang ma nang ta. Non malom e coronavirus adin me ti yo, lasi network an avedet lo yo. Coronavirus pot pu ha, ante netum arong ke net dokok ke. Cholo. Lam jere lo. Network ave yo, netum arong ke yo. Cholo. Ibi lo te. Ha? Arjun ali ma la yo. Sita mini adung an lam si pangthek dam nanglang lo. Arjun, cholo na thengpi angsong la tot luna. Yo ti ko, phone kachingki ti. Neke ha bethepo hem athero alo sarpo si ke tot lun ma pu. Ne pantar lo song arju kita ko, yo ta ko. Nang achiri na tema ko an ke-ong bo, nang apinso po bo, chelong thekji bo. Cholo konte, nang pen e chingki ra le velo, namre. Thalang, nang ta nephan si so nangkepu di. Ne ta thekthe bo, akan me homo angberun cheki ne ta. Oh, hem dam nangpo pare ho. Ha? Arloso keme ha, wow, kelang me. Oh, laphan chopatai dun le nangpo pare ke. Oh. Oi, arso, thalang ho, tao tha, nang pen chingki kam dolang. Oh, malo? Ne ho, eson akam dolang ho. Oh, pine kam ma putha? Ne asapso kam do chet ti. Putha. Ne amo ha thengpi angsong men do ma tha. Ne nangphan nangthelong tha di, ne nangphan nangkreji eda ti. Kalang. Cholo dam bom, than pon bom na. Dan te da. Hok ta nang ke single lang ma? Single lang. Ante nang ke? Ite single lang. Nang choi te, nang choi te me. Neta asonsi kamatha lo ti. Mo ephrang arso chingkiji ku ajar he. Oh no! Dan te dan sam nang baja ho. Da. Ada chingki pen na. Ante nang nephan nangchongthe thelo ma anta? Chongthe thelo ti. Oh, ining arongpik anlo neke. Anta mo nangchongthuidet te anta ho. Neke paleng song ba nangkong longbopji. Pan kechiplang ri ho nangta, neta ho phanlo. Eko, nekmen. Arjun eko, nephan nangpatherak meme ti ko, Arjun iglun he. Neke alat kehui kangtung onglo, hui si nang do. Hui vek nangpo lake. Hui vek nang de, neke chingkrim tanan lo ko. Aya, suna nang, suna nang. Pilo nangpa-an ne nang, nephan nangpaso jamju me nang kamalis he. No mata. Aya. Pilo nang la-an ai nephan nangpasung ne mati ko. Ba ko boss nang fat figure mati. Ako fat figure sita keso anuttin na choho mane mati. Ing si nang la dayo ira pena. Nangphan kethan nang alam do pian nang. Bo la nang adi thau lapu lang thau yo laso ni so ni hu. Bombola amen thu kecho-ong si abang chungkreng lai kachingki me anta puma domlep domlep. Kali mati. Alanglo, lasi kreng nang ta bombola amen thu cho aru. Nang ta cho vek nangpo, lason yo. Ha? Arjun kali ma la yo. Esta lang, adungan lang nang lang nang. Arjun, nang ladak kechoi lo. Monte nang ke, nang kitap ra ne nang chinine ke nangphan a. Nang chinine pu ha. Ante nai ma lo oi. Neke GF lo oi, nang ke ante. Ne ta GF lo. Arjun nang son si choklem klem ma. Ai chang, ereng ake joli ho, chiteng teng do nang. Bilo nang dap kangtap rat ka. Mar sulon te lake. Chine peno, mar sudang ne, api nang chiten kangtap rat lo. Nang hu arsok dom pu, amu vangve pik pik la ho. Cho, non ne lahai lang padam ho. Non na chingki thu pame na. Woi ko boss, ya ho korjang ho. Korjang? Korjang? Ho la yo. Cholo, nang pale si nang, chopatai dun let mo neke, dojoi, dojoi. Dei. Bang oi. Woi korjang, thalang ho. Nalok kedam po nang la-an nangchiru rat ke ho. Damde. Damde. Pi apotlo nangchiru rat nang nephan nangchechon tha. So Arjun lo nephan chongthuidet le. Arjun, Arjun iglun ha. Arjun iglun ni lo bo. So black iron amonit, kopisi lason ne chiklem thapret mati la. To, to. Ai, ajat alam det do sitame, ne do ho, nephan nangchethan to, ta nang kurang chethandet tha. Ronghangpi. Ronghangpi. Ne ente los thudo. Cholo ta ne nangphan ne son son ning ran po de. Hapan le dam chet ni ho. Da. De. Eko, eko li. Ho, da ma tha. Pini thu ke. So Arjun aphan. Ekdom akana me huber un chek long po ke. Di ka di. Da ante netum. Akana me hut ber dam na. Bang. Ekoli. Hoi. Amo pen itum kiri re laso Arjun dak kechingke phok phok de le yo. Malo nangtum a. Bikam adak lang pameka pen pisi lam nangji plak plak ala. Lam ningje plak plak kam li. Oni, nang boyfriend lo ma lake? Ne boyfriend lo, pi apotlo ke? Pi apotlo kali. Lake Arjun ke amek ongpiklo. Ami dam adung ta amek si homlok do. Chinilo bo, lasi lahan ne chingkiri non het jong ta. Arloso kachiru si. Noha dak ani tum chetonglo. Chingki ma si chingkiri lahan ke. Ha, Arjun nang ta pa-an. Choklo ta pin men ke lo na nang mek do. Ai cha. Ho nang dam nang reno ho. Dam ta dam reno. Nangtum ajoine pen ok marli ne piso na damjuilo bo. Netum ajoine pen nang piso kajui pu alam kali. Nang ke non ke nang reng keso pu. Chinilo bo. Ha nang ason son kelang no phong teng oi ke. Ha ne hem meng kalu chungkreng pen lang pachingbar ta nang epho masi phodunde la. Pilo, ning chehang ning chedok long e meng kalu seng kalu tong ho lahai ke avelo. Pilo nangtum lahai, nang parman ta prara. Thijok ejon ke, teke jon thom along ke, nang ke nang chophodundelo. Tokorli ami lang bong sak thup tha lahan jo. Da. Da. Tok komarli, kirung masilo. Nang ding nang delo. Eko nang rung rang no. Eko reng me ong ho. Ayo. Midang pong so-et lo. Koputon midang pong nangtheng kang-et ene. Aya. Mo non aphi pen ke mek chepong-et lo. Aya. Lasi mek chepong-et lo pare. Ha? Ne-ik kali ma la yo, kopisi harlongle kor thur mi arli lo lake yo. Ingthur nang nang lo. Cholo ko-ik nang dak le harlongle kor mi ra. Kali jo, bukda ne mi tiko. Ha, cholo, la harlong kekor lok pane nang point krang krelo ne hem hanan tun-et lo lasi an chonam rong ang da. Ah, dan ke da. Oh. Ya.